PGR VGR along le anke la jelong chai nong apa copan hansi kibido pot la jelong chai nong apa copan vek long nangji la pen halada encroachers on epen hadak long le ga cherai emajikim atum aphan anke aron do pot halso aron ateng pen la pen Supreme Court order ateng pen ing tharle at nangji kusi netum kadaweta hang bom lo demand bom lo non antala si nitung demand bom lan la pen hala council atum sila katharli nang po alang litum ajakong ta do vek la so ajakong ke do ke la ke 6 schedule paragraph 3 along pen si dolo paragraph 3 along pen allo amethan si council tum che selam nahi seta selam ledet si hala Assam government atum ka selam tang Assam Land and Revenue Regulation 1886 pusi endun tang lo ke chok che pen si endun lo seta non ningkan trok si kep ke hala si en bom lo la pot si non ke hala si en bom lo de non ta en nangi la PGR VGR along lepen encroachers atum jase met ke tribal kali atum aphan ke che atum aphan hadak tharli nangji polam la ke law pen si ki pudu Supreme Court amasi pulo tribal atum aphan ke tharli nang ni pulo la sila tribal kali atum hanan ke hadak tharli nangji pulo council atum da tharli po pulo la pen la long lan cho takalilang hala sarthe phangcho along le chiri inquiry sita so se hala so along le komanya bhogot atum bihari atum cherai khiplo lata high court si pulo lata tharli nangi KAAC si tharli nangi pulo ante non alam litum da tharli ji popot aman non ke tharli lede katharli leji aphansi katharli kangtung te bosi alang litum ke land and revenue putha ke alang litum asapta jakong avi pusi non jasemet ki putu settlement da jakong avi sonsi ki putu setala ke arnisi het si dak kachingwai along nili di puamasi lake peklar dundet lo lake ALRR along si dolo settlement aja kongke ilitum council tum lake NED lo ALRR ke la pose aja kong do settlement aja kong do six schedule ke land revenue law kali lake constitution bina anke non tharli ji pupo alang litum order ke PDT order ke pigelata hala ARO bhansika pipi toy deti amethang binong thur flutra claim dam hai he latu claim kleje kopio wase claim hai he seta ladak rong pang thir polom karbia to aphan la bang ke alang litum notice piamat nini ni thong bong tharle plot la to ma phan ke karbi sai se stay order da pipe thang da pipe la to ma phan ke karbia to phan ke ante alang litum ka tharli aja kong ave pu karbia to man ka tharli ga aja kong du inglong arat to phan kuki to phan rengma to phan dimasa to phan syama to phan garo khasia to phan ke ka tharli aja kong du seta bihari bongalia to phan ke che to phan ka tharli aja kong ave pu alang litum ki pu la ka sap ta chok che lan cho takalilang arni si tharli ji pu order pitu le lo 11 arni body 11 arni si tharle non July chiklo non jakhong po chiklo kre isi arni si tharle ji pulo an ke hala pu bangge alang litum ne ligama thar ateng ke la sonjoy bhogot la pen akaprek bang inkoira isi ato aphan high court along si alang litum si ke toy punel tum kamatha ateng ke athema alang litum toyama a case a number ke WPC 3524 2024
Lamen de pinning malah ni sihat lah. Angke a court case dolo high court along ni si jak hongpo increase krehinier ni si a court a case hada kitur. Ama dak order along Honorable Justice Kalyan Rai Surana alang li order along dak paragraph 2 along ke toke the learned counsel, the learned senior counsel for the petitioners. Mane hala bihari atum a petitioner la, bihari atum hankar jab do na bangla has submitted that the standing counsel for the KAAC representing the respondent number 4 to 7 was informed for listing of the matter today. None appears on call for the said respondents. Hala counsel atum advocate taha Guwahati si dulo high court long si. Alang litum pan hang lo. Seta alang litum dun dede. Counsel advocate atu, lapen counsel a officer atu, lapen a EM, a CM tu masapta dun dede. Ki dun dia thike hala ke chia dom pan our sai ki pi la stay order ka pe wan dia pa amat bang stay order wan det lo non ke ane non ke eviction un e abinom ke council tum ne lai lang etrote council tum si ke toy nang tum stay order ke wan no hala ke chia tu pa la si hala council advocate standing council ke standing council pulote Karbiango Autonomous Council atum ay advocate lo Guwahati High Court along situ kait hadak situ nilitum APHLC a case dang lo te alang litum dia kait nang dodun prung di tilo non bihari atum a case dom bangkel atum nang dodun di talang yo la pusan yo la ke KAAC atum Katharli kangtung telo eviction kangtung telo lagi kangtung teta Bongo Sena RSS tum kreatif lo alang le tum BJP leader high command tum kreatif lo lung ri la tum ban ke pulo BJP tum lo la ke che tum do ulo te lansi tum election high bompo ai mo ke che tum do tip lo te nang tum election da kai kita high verpo karbia tum ke kai ta nang high dun un elon ke pulo je la si karbia tum la pen inglong arat tum election ta kai ta ka pe high un edet dia fansi BJP atum ke chia tum pan dakar biang long lo wang o tu pulo lapen do tu varet tha pulo court le nitum birudhi le court case ita nitum na nang che dan nun delu pulo la BJP atum ke pu non thek long lor lo yo respondent number 4 to 7 pu apang lo te number 4 ke la ke Shiv Dayal Sa lapen ke 7 Shiv Dayal Sa 7 o kali Shiv Dayal Sa kali Bijoy Chauhan jo number 7 ke lapen Sarawan Bhagat lapen number 4 to 7 pu bodi o kali 4 ke 4 dolo Shiv Dayal Sa lapen ke Kailash Prasad Sahu lapen Bihari Ram Horijon Bijoy Chauhan lapuan je latum pan birta pinot hala tum hala kecia tum dak thak lo hala tum dun de det ar kom seta dun de det sita hala ke lam theu e det lo hala tum advocate ta dun de det pu la pen la council tum jasemet ke council tum representing ye council advocate abang dun de det la ba hello ke then na lam lo komat lo pi dun nang pu ba komat si dun nang ne pu un po aja kong komat lo do la ke tuliram rong hang thek lor alam lo tuliram rong hang si alam amethang advocate pan chi toy dun ji gente dun nang pu dun ji gente ba dun nang ne pu ji ge arni si heta tuliram rong hang pulo gente DCSP anda ne room si du pulo gen di ente angi advocate le alang li room ko na si ge do de de jilang di tangka si nang cho ji hala tom bang tangka pilu antara standing council pulate
Karbiang Long Autonomous Council atum si appointed lo labang ke ka appoint ke Karbiang Long Autonomous Council a advocate lo lagi kai ta Karbiang Long Autonomous Council along si Dover atum lo lagi defense atum lo lagi manya advocate hang nam lok po bangali lagi appointed lo lagi la tu dor mohat along lo ande gopi si kapidun dede ateke lake la BJP tu RSS pen Bongo Senatum cerap dun si BJP tu kecil tu ampan eviction claim nan ni pula lagi kecil tu Karbiang Long pe ong nak wapan lo BJP an ke election kai tahai ver po la wapan lo lagi ta BJP tu hai ver lo te lagi kecil tu sia lagi cerai tip po hai ke isi ta haladak amahang le karbi nak nu arje le do sita mani rong hang teron isu le hadak cetok un an le cetok sita halatung ge lage kecil tu MSC lo kecil tu IEM lo kecil tu CEM lo kecil tu IMP lo kecil tu IMLA lo halatung ge athima halatung si ka pangtang condong ke halatung si ka kangwai condong ke halatung a order ban si la karbia a member tu ke claim unjot pokente la hele la ta la sort ki unjot kita lam le ning ye dam thu bom le te non along so si unjot ji an par ke chia tum nang ong bom le de bang ke chia tum si election ta thur lam ji lage karbia tum ke inglong so de ing hok ta thur du long ji open po thur nong ji hai bang se hai unedet pu non de hauragat hai un lo ma yo bukajan hai un lo ma kopli hai un lo ma hai un e kente di mo phike ning hok ta hai unedet ji la si tum inglong arata tu karbi la pen inglong arata tu non BJP long ji hong dun kre tu alang litung kachini ne tat litu ong apot kachini je phan bor in agi alang litu an kachini phan bor in late amet hai phan lege me chor jiga lilu itu ma khe phan sige me po la si non la bang so case ke la eviction ke claim kang tum te por lo la si counsel advocate ta papidun de det lo high court ano la pen la papidun de det apot hala kecil tu bihari atum ke stay order mane stay order puke eviction nang ni non amat ke pu high court pen order one del non amat ke eviction nang nilang pulo ange aku case thur tulepo ki thur thuji order do la ta ban pusi ki thur tai mo agos pho arni si thur thuji halabang sorni ituma counsel atum ituma KAC council atum alang litum cedan dun ni ba cedan dun deba itum lang vek nang kok po